Pano ndipanyasa voice box pamene makhandi ya Malawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pamene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani za ndale khanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mawu a Genesis Peter, iwo andithu akudabwa kapena kuti akufunsafunsa kuti kodi nchifukwa chani anthu athu andale nthawi zambiri amapita pa msonkhano ndikumaka pa chulu ndikumalankhula kuti ayi ife tikumanga zitukuko, tikumanga masukulu, tikumanga njanji, tikumanga misewu. Chonsecho anthu amene akukauza zimenezo sanadye. Kuti anthuwo mufuna kuti azikayenda pa msewu ali ndi njala? Kuti mwana akaphunzira bwanji pa sukulu ngati sanadye? Kapena kuti mphunzitsiyo akaphunzitsa bwanji ngati sanadye? Mukuona kwawo a Genesis Peter kuti chitukuko cha dziko chimayamba ndi chakudya. Munthu akadya akakhuta amatha kudzipangira yekha ziganizo zopindulira moyo wake komanso zopindulira dziko. Nditete khale limodzi kuti kuti a Genesis Peter akuti chani pa nkhani imeneyi, ndipo kumapeto tikupemphani kuti mutiuze maganizo anu kuti kodi zitukuko zinazi ndizofunikira kapena chofunikira kwambiri pa nambala 1 sizikhala chakudya. Nde you tell us in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga konse kumene muli. Ine Genesis Peter, mtumiki wa Mulungu, ndadzuka koma mokhumudwa mwa mafunso ochuluka koma opanda mayankho pa zimene zikuchitika m'dziko lathu lokondedwa la Malawi, dziko limene likuchita kuoneseratu kunena kuti li under attack ndi Satana, ndipo it's unfortunate kunena kuti we are under demonic leadership imene yalimba mtima kufuna kuononga. Ndimanena nthawi ndi nthawi kunena kuti don't trust politicians. Politicians are evil, they are ruthless, they are merciless, and these people, they are dangerous. Anthu andale anazazidwa kapena amazazidwa ndi mphamvu za kumilima, ndipo muchina chilichonse chimene amachichita chimakhala chakumilima. I should say 95% ya zimene andale amapanga zimakhala zakumilima, ndipo 5% zimakhala zachilungamo. Iyi ndi ngozi yayikulu kwambiri pakati pathu chifukwa tili pa chiopsezo. Ndikumakhala omva chisoni kwambiri komanso munthu odandaula kuona amene anthu akuvutikira. Ine ngati Genesis Peter, mtumiki wa Mulungu, posachedwa pompa ndadzungulira Malawi, ndayenda kwambiri kudzungulira maboma osiyanasiyana, kuyenda mwakachetechete mosauza munthu ena aliyense, chifukwa I know kukhulupirira munthu betrayal is there. Anthu ambiri akufa ifa usaziwika bwino chifukwa chokhulupirira anthu ena ake kuwauza zinsinsi zako. Imene ni njira imodzi imene Satana akutani akugwiritsa ntchito, betrayal, kuperekana. Ine ndakwanisa mwakachetechete kudzungulira Malawi, ndipo ndaona mene umphawi uliri, ndaona mene anthu akuvutikira, ndaona mene anthu makukamo akukukutikira, anthu akukukutika kopsa. Mulendo wanga umenewu wathandizira kunena kuti anthu ena adye. Timatha kuyenda pa khomo nkupeza kunena kuti nthawi ngati inoyi palibe olo chimanga cha mbale pa nyumba pa munthu. Anthu akuvutika, akuphika masamba nkumadya opandapo sima. Anthu akuphika therere kumangomwa opandapo sima. Koma nkumadabwe kumaona atsogoleri andale amene ena ndi nduna akuyima misonkhano opanda manyazi, opanda mantha, molimba mtima muja. Ifeyo tikulamulira bwino, taonani tikumanga misewu, tikumanga ma school blocks, tikupanga zitukuko zosiyanasiyana, tikumanga njanji. Ine nkumakhala odabwa kunena kuti kodi anthu amene akulephera kudyawa, anthu amene ndawaonawa, anthu amene andipangisa kunena kuti nane kandalama kanga kamene kanali mthumba ndikusawumira kwangaku, ndikumva chisoni kwangaku, kandalama kamene kukatuluke ndikuyesa kunena kuti anthu amene ndi apulumuse, ndikuchepekedwa kangaku. How more anthu awawa akuzitama kunena kuti akumanga njanjiwa? Kodi njanje ni ndalama zingati? Kodi misewu ndi ndalama zingati? Nankha munthu amafuna chokudya chochuluka bwanji kuti akhute akhale ndi moyo? Mupeza kunena kuti chokudya ndi chochipa kwambiri kuposera njanje zimene akumangazo. Misewu ndiyodula.
kulekana ndi chokudya chimene akulephera kuwapasa anthu. Ine zikumandipasa mafunso ochuluka kwambiri. Nchifukwa chiyani andale alimba mtima kulephera kukonza mavuto a zanjala koma nkumalimbana ndi kumanga njanji? Mayankho ndapeza kunena kuti akufuna kukwaniritsa mapangano ndi Satana poonetsetsa kuna kuti anthu achita reach desperation point ndipo anthu asiye kuyang'ana Mulungu koma adziyang'ana kwa iwo anthu andale kuti akwaniritse zolinga zawo zimenewo akuzifuna kuphatikiza zolinga za Satana, of which zikupereka chiopsezo kwambiri pa miyoyo ya anthu. Ndi chifukwa chake ndimalimbikitsa kunena kuti anthu ife tiye tizikhala opemphera, tisakhulupirire anthu andale. Anthu andale ngoyipa, anthu andale ndi afiti, anthu andale chilichonse chimene amapanga zochuluka zimakhala zakumidima. Andale samaona kukondwa ife tikamasangalala, chifukwa pamene ife tikusangalala iwo aja atisalandira ulemu ndi zimene amatani amagwirizana kumidima kwawoko. Ndi amafuna tizivutika. Pakuvutika kwathu maso athu tiziyang'ana kwa iwo, azitibonisa ndalama boni bwerani kuno, ndalama izi ukapita kumeneko akupase namakutuma kuti ukapange chinthu chopusa chimene Mulungu sakondwera nacho. Anthu ife tikhala osamala, we are in the end time imene zambiri zichitika. Nkumadabwa kunena kuti kodi munthu amene ali ndi njala, munthu amene akuona chizungulire apita pa msewu azikayenda mu msewuwo? Kodi msewuwo akumangira anthu okufa? Anthu amene afe ndi njala adzidzuka kumanda azikayenda mu msewumo kapena kuti akufuna kuti anthu amwalire? Ndiye anthu akamapita kumanda asamachite kuyenda muchire yayi, azichita kuyenda mu msewu. Kapena ndi zifukwa zimene iwo akumangira misewu? Zikumakhala zodabwisa kwambiri. Zikumakhala zodabwisa. Nkumadabwa kuna kuti akumanga kuti ma school blocks, komano ma schoolwo kodi munthu amene ali ndi njala, mwana amene ali ndi njala apita akamva zimene mphunzitsi akulankhula langa mphunzitsiyo ngati sakudya? Kodi akaphunzitsa akalankhula chani kwa ana? Ineyo mu chiziwiso changa ndapeza kunena kuti ngodya ya service ina iliyonse ndi chokudya. Ndipo usogoleri wina uliwonse ngati utalephera kukonza mavuto azokudya ndi kumapanga zinthu zinazo, they have done 0 out of 100. Usogoleri ngati ukuchita struggle pa zinthu zina komano ukukwanisa kukonza mavuto azokudya mdziko, anthu they have done 100% out of 100. Abale anga, munthu ukakhuta umakhala ndi nzeru automatic. Zina zimene akulimbana nazo za misewuzi, zimenezi atangopanga environment yoti anthu ndi kumadya ndi kumakhuta, anthutu nzeru zimabwera, misewu anthu timatha kuzipangira tokha. Ma school block amene akupangawa atapereka environment yoti anthu akudya akukhuta, zimene zitu anthu makukamu timatha kupanga tokha. Timatha kusonkhana pa community ndi kupanga pang'ono ndi kupanga means yona kuti pakhale school block without depending leadership imene ikulamulira nthawi imeneyoyo. Zinazi anthu timatha kuzichitira zokha tokha ngati tikukhuta. Nchifukwa chake Mulungu atalenga munthu, chimene Mulungu anapanga anaonetsetsa kuti munthu uja akhale ndi chokudya, ndipo kuzera mu chokudya chija munthu zinazo akakhuta amatha kukhala ndi nzeru ndi kumazipangira zinthu yekha amene. Munda mwa Edeni Mulungu sanalembemo misewu, sanayikemo zomangamanga. Ngati munayambika zinthu zina zochitika ndi chifukwa cha munthu atakhuta atadya, ndiye anayamba kuganiza kunena kuti yayi apapa ndipange poti ndizidusa, chifukwa apa pali chilichili lokhalokha mwina ndipanga apa ndizidusa. Ndi chimozimozi panopa asogoleri atapanga environment yonena kuti anthu azikhuta nziko osati zawo za misewuzo zilibe ntchito zimenezo. It's nothing, it's rubbish, waste of resources. Choyambirira apange environment yoti anthu azikhuta, ndiye akakhutisa anthu nziko, akakhuta apereke ma resources zoti anthu alime. Anthu akalima, anthu akakhala ndi zokudya zawo akakhuta, ndiye anthu nzeru zizibwera zina nkumazipangira tokhamene. Iwo azingowonjezera kunena kuti yayi zina za anthu akuyesesa nafe tilowererepo. Ine nkuona kwangatu ndi nzeru zanga zochepazi ndikuona ngati in such way dziko likhozokhala bwino. Koma ndizomvetsa chisoni ndikumamva ma billions of money akulakatika atakumanga njanji,
ati akumanga misewu, akumanga mabloko, komano sakulankhula china chilichonse kunena kuti kodi akutani kuti athese mavuto azanjala, kodi akutani kuti anthu asafe ndi njala. Ine nkumadabwa kunena kuti kodi misewuyo anthu azikadusa mwali ndi njala, kodi munthu amene sanadye atenga galimoto akaongolere pa nsewu, munthu yosaona chizungulire. Mwinatu nchifukwa chake ngozizi zikuchuluka kwambiri. Ngozi zikuchuluka kwambiri panopa, tingomva galimoto yapanga zakuti, galimoto yaomba chakuti, anthu takuyenda pa nsewu asanadye, ambiri akuona zizungulire, ambiri akuombesa magalimoto, miyoyo ya anthu ambiri ndikumatayika, ndi chifukwa cha poor governance imene Satana waipereka mwa anthu andale kuti ayichite influence nziko. We are under attack. We are under serious attack. Amalawi anzanga kulikonse kumene muli. That is why there is a need for us to be in prayer always. Anthu awa alimba mtima, anthu andale alimba mtima kufuna kutiononga ife. Alimba mtima kufuna kuti tife. Alimba mtima kufuna kuti tizunzike, ndiye tiziwapembeza. Tikamawapembeza tipange machimo ambiri oti timpelekeze Satana ku Gahena. Abale anga, ndamva chisoni ine kwambiri. Ndakhala munthu wokhuzidwa kwambiri, ndipo ndimati ndikamayenda ndimagwesa nsozi ochuluka kwambiri kuona mene anthu akuvutikira. Anthu akuvutika kwambiri. Kumasowa chinthu chonena kuti chinthucho ndicho chipisisa, sikuti ndichodula iyayi. Kansima kenikeni kochepachepa kuti munthu akhale ndi moyo nkumakanika. Koma tikapita m'manyuzi, tikapita m'matelevision, tikapita m'maradio, ndikumamva kuna kuti mabiliyons a ndalama ayikidwapo kuti ati amenewo akufuna akamangire nsewu. Koma nkulephera kuchosa ndalama ina yake ndi kuthandizirako anthu kuti mwina anthu akhale ndi environment yoti akwanise kulima, fertilizer anthu akhale nawo, kuti anthu alime mokwanira, kulephera environment yoyika chimanga madimaki kuti anthu azikagula chimanga chochipa, kuwabloka mavenda pansika kuti asakweze chimanga. Zikukanika zimenezozo, koma ma billions of money kumamva kuti atapita kunjanji. Ma billions of money kumamva kuti atakupita kuma mega farms. Ma mega farms zomwe zikungokhalanso news zitakhala kuti zikuchitikadi ndiye kuti zabwino chifukwa zimathandiziraso kuchepesa njala, koma ndi zinthu zoti zikungokambidwa sizikuchitika. Ine ndadzungulira. Ndi pamene ndaona ine kuti kuti uthenga umene ndimalalikira wonena kuti anthu tirape machimo kuti tikapeze chipulumutso kumwamba is 100% choice. Chifukwa we are under serious attack, ndipo ngati sitingasamale ambiri imfa tidakali muchimo tisanape machimo chifukwa cha anthu andale awawa amene atipangise kufa muzinthu usayenerera. Nchifukwa chake Bible linachenjeza ndipo likuchenjeza kuchokera ku buku la Timoteyo oyamba 6 verse yake ya 10 kunena kuti kukonda ndalama ndi kungwero la zoyipa zonse. Andale watu akuziwa kunena kuti tikayikiza mavuto awa ndiye kuti tiwapangisa anthu kukhala anthu osowa zinthu, ndipo osatira zake akhala anthu oyifunisisa ndalama, ndipo ndalamayo ngati sayipeza aziyang'ana ifeyo, azitipeza, akatipeza tiziyapasa, tiziyauza zochita kuti kapangeni izi. Nchifukwa chake tikunena kuti tisamalise kwambiri mukakondedwe kathu ka ndalama, makamaka kuona kuna kuti kodi ndalamayi tikuyipeza motani, kodi andalewa akutipasa munjira yoona. Ngati akutipasa munjira yosakhala bwino, tiye tiwakanire zimenezo, ife tirape machimo athu. Tikalapa machimo athu tilolere kufa, koma titafa mwa Ambuye Yesu, titafa mwa Mulungu. Tikatero ife tikapeza chipulumutso. Zimenezi akutizunza nazo panozi, zimene akuzipanga mwadala, zinthu zoti anakatha kuzikonza, tiziwe kuna kuti zimenezi tiye tiasire azipange nzaka nthawi kochepa. Zimenezi adzapita nazo ku Gahena, ife tizalandira mphoto ya kwa Mulungu imene ndithu siku lina adzakhala akukukuta mano ku Gahena, akupya onsewa. Ife tikulandira, titalandira chipulumutso mu ufumu wa Mulungu tikusangalala. Musadere nkhawa, khulupirirani mwa Mulungu, dalirani mwa Mulungu, khalani ndi chilimbikiso kunena kuti zimene nkhanza zonse tikuzilandira panozi nzaka nthawi kochepa, ndipo nthawi imene ili kubwera imene onse tikuona akutumbwawa, imene anthu ena akuziona ngati kuti iwo ndi milungu, izafika nthawi imene zonse zizatha. Izafika nthawi iwe nzanga, iwe ndine ovutikawe,
tidzalandira chipulumutso, tidzalandira kulona wamoyo mu ufumu wa Mulungu pamene iwo akuoneka ngati madolowa akupsa ku gahena. Ine Genesis Peter mmawa uno kulankhula mokhumudwa kwambiri molingana ndi mene mavuto alili afikira pachimake, koma mavuto oti pali masolushoni, koma masolushoni akuzembedwa kuti anthu tifike pa mulingo wovutika tiziyapembeza iwo ndipo tizipembeza Satana kuti zofuna zawo zikwaniritsidwe. Mulungu atithandize mu nthawi yowawisayi imene Amalawi tikudusamo. Zikomo.